Ini kita buat jamu ya dari belimbing dan cengkeh. Ini bunga belimbing, tambah sedikit buahnya yang muda, kan tidak terlalu kecut, sebagai vitamin C. Ini buat obat batuk, ampuh ya. Dicampur cengkeh kan. Kita rebus sampai mendidih. Kalau masih ungu jangan, tunggu dia pink ya. Kalau sudah pink, kita masukkan ke gelas, biarkan jatuh, jangan dulu disaring supaya dia kandungannya semakin keluar. Aduk ke arah kiri ya sampai larut gulanya. Setelah dingin kita tiriskan, kemudian kita mau minum. Tak lupa baca doa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.